Gaon mile hi honde? Upojukto patro, suputro, sompotti, ami sil pali parong ba, dan di parong ba. Te ini prarthona gotte Buddho no je oi bujo. Te tumi jodi sil palo, punyo goro, thali mali no goro, gondogol no goro, haror loi pagol no oiyo, jar loi pai de no jeba, ini hojongotte ai. Jare pai, jindi pai sat bende no loiyo goi, si duk peba, he? To ekhon ei te mile jodi sil palan, punyo goron suk oi, bujo? Tumi punyo goro, bana neng mok suk nei ho. Tumi dan sil bana, jebone dane kide sompotti bare, ayu bare, suk bare, nijore rokka gore, dane, bujon? Ei sil palele mare hoi no pai, punyo golle mare hoi no pai, bujon? Ei onomada je dan gorton, gabon golle de, tomare mare hi obo? Hi bono made jode, ta hoda no jo, jo dalo bai de. Mare hi bude? Baja hoi jattu bai pua. Hi bono made hoda no sunyo. Gabur mile hi bude? Jattu bai pua baja hoi joi. Ei nije sukki. Te tumi hi guri guribe ni ta hoda? E? Mare hi bude? Tomare? Tilo toma? Ta hoda no sunyo, bono made hoda no sunyo. Ja, ja loi bai de. Jattu bai pua baja hoi jo. Te mara hoda ni gom age ni? Bojong. Ei gabur mile loi hi hobo de? Jo, ja loi bai de. Jattu bai pua baja hoi jo. Te seni pua baja loi tumi duk no peba? Meri heba hona. To sini konna gorar mare. Ei sabodan. Tumi mile morot sabodan oi jabo, bujo? Mileyo sabodan, morodo sabodan. Te mileyo pap no gojjo, motteyo pap no gojjo. Maro somare no palle pap goron de, bujo ar. E pure, santi moi te maro somare no sini de. Mare hi de, hi oi hebora ni? Tomareyo mana guribo iya. Bono made song no jogoi. Bono made hoda no sunyo. He? Ta hoda no dojjo. He, tumi mot kho. Hi hobo de hona mare? Ta hoda no dojjo. Mare hotte mo hoda doro. Te tumi maro hoda no sunyo, bujo? Mare te borabor te tomare hi de, hubode nibo de hona. Mare hundi nibo de? E muribi ya. E bekkun hubode jadon kuri motton de duk duk badon. Bujo? Buddho sala de supot, mare sala de kubot. Supote su, mare sale bode kubode, Buddho sala de, e supote sale thaguro su, tumiyo su, tumi, ami supote jabong go, kubode no jabong go, kubode gele duk pebong goi. Bujo? Tele toma jai kubode no jabong go, kukormo no guribong, supote jabong, su ham gorong, su ham gorile su obo. Bujo? Kukajjo gorile soda duk mile, kukajje bunjito duk, Buddho hotte. Kukajjo gorile soda duk mile, kukajje bunjito duk. Sukormo koriya, supote soliya, bunjito siro suk. Sukormo golle, supote solle, suge thei paribe. Kukajjo golle, kupote gele, jonmo duk pebe ta puribo. Bujo? Kukam golle, kupote gele, duk pebe ta puribo. Sukam golle, supote gele, suk obo tomar, bujo? Bujo? Keo ba odik, keo ba onodik, somosugi keo noe. Kettun bej, kettun kom. Kormo onupate e biswo jogote erubo probhedo rohe. Kettun age, kettun nei, one no sei. Keo ba odik, keo ba onodik, somosugi keo noe. Buddho hotte, kormo onupate ei biswo jogote erubo probhedo rohe. Orthat kormo onujai kettun thagoiya, siye gorib. Ei kormo gorette bujoj? Tattun giya bej, mottun giya nei. Bujoj? Kormo, te pap kam golle gorib or, punyo kam golle te thagoiya or, bujoj? Te manuj ki bekkun soman? Korme torme, ke susri, ke bisri, he? Ke leng, adur, ke murho, bujoj? Bor maga, ei, kitti mokko idu bor maga de de, te kichu no jai, porogare bele dol odo goi. Mui kichu no, dolan bele, te mone no pore de ai. Pebe goi dolan hor, kintu tui sandal mili oi pare tui. Sangotte mile hi dogan de? Thagoye idu boji dak thagon. Bujoj? Thagoye hi suk, laj no gore. Gorib ole duk, laj gore goi oni hona. Gorib idu bogele hi de? Age duk, ke nijo bei gelo ak. Bon bere bekkoi, sinore bad di no palle. Laj guri no paribo hona. Mile hi honde goribo idu bogele. Bei bere bekkoi, bon bere bekkoi, sinore udi bad di no pare. Laj guribo goi. Oni hoda. He? Te Tilottama bogela, gorib. Te Onoma bere rogoi. Ei Onomare bad di no paro. Lajer de noi. Bei gele goi. Ta ode thagoye, milettun hi porana ate? Thagoye, thagoye giye suk, laj no gore. Gorib ki? Duk, oni laj gore de. Eh? Toi manjo somare suli no palle, habor subor nei. Hona? Goran banga banga, pani porer, becche banga banga, nun nei, muri nei. Hona? Eh? Sini ki laj gore de oni? Ei, tahole tumi punyo goro, sil palo, bujo? Sil palele punyo golle dhoni oi. Tumi mon no heyo, juo gora no hoyo. Bujo? Te sini golle ki oi? Gori oba. Bujo? Te je dan sil bhabona golle dhoni oi. Bujo? Mone to do. Tumi pap no gojjo ar, bujo? Pap golle sasti pai ho. Punyo golle puroskar pai. Paper sasti ho. Punyor puroskar. One hona, ami jodi pap guri ho, sasti eba. Ono ma jodi pap goro hi de? Punyo golle puroskar peba. Tumi pap no gojjo ar, bujo? Ami papore lajei, dorei, ginei. Ami punyo gotte no lajebong. Ei, tumi punyo goro, bujo? Te mui agong hine iya. Te mui no dele te hudu punyo guribe? Srotapotti noi porjonto ho. Thaguro bicche nei, monjango bicche nei, mileyo bicche nei, morodo bicche nei. Srotapotti bole te onoma bicche gurimbe, bujo? Tumi ar tali mari no guribe ho. Gondohul, Srotapotti bole tali mari no guribo. Gondohul, jol jagulu, bejal no guribo. Tejelang jelang, sola suli, kutte kutti, lara lari, budu budu ini no guribo ar. Srotapotti bole te pabottun mukto, bujo? Te Srotapotti bole te mui tomare bicche gurim hona. Srotapotti no ole tomare bicche guri pajum na, bujo? Kiya? Srotapotti ole te pap no guribo ar. Srotapotti, bujo? Te tumi bekkune suge thago, bujo? Dan sil bhabona gurile ami toledi no guriba ho. Ei je dan sil bhabona ani gurir, amar poriyani no oiba. Toledi no guriba. Ujonye udiba. Prarthona goro, ei dan sil bhabonar darai ami poriyani no oiba. Toledi no guriba. Sribiddhi oiba. Edokke prarthona gojjo, bujo? Te oi eban sadhu gajjo.